Nosotros somos la generación de hombres que tú has llamado para cambiar la historia. Por eso, Señor, hoy estamos aquí para que Dios renuévanos otra vez. Renuévanos, toca nuestro corazón, nuestra mente, haznos cumplidores de promesas. Nuestra sociedad quiere acabar con la familia. Nuestra sociedad quiere acabar con el matrimonio. Nosotros somos la generación de hombres que tú has llamado para cambiar la historia. Por eso, Señor, hoy estamos aquí para que Dios renuévanos otra vez. Renuévanos, toca nuestro corazón, nuestra mente, haznos cumplidores de promesas. Nuestra sociedad quiere acabar con la familia. Nuestra sociedad quiere acabar con el matrimonio.